Nénten wénten kapiamonten titiang bedak tangkil ring rahina mangkin. Titiang, Gusti. Wéh, ring dija reran titiang? Wéh, ya reran titiang Palungguh Cokor Gusti ring swarga loka. Wéh, minakadi Sang Hyang Indra. Ai, wibawa. Tan, tan, titiang tan muji-muji. Nggih, titiang. Inggih, inggih, inggih. Titiang Palungguh Cokor Gusti. Adiang punapa dadi tengina prapta? Apa ada swaja karya? Wéh. Kawéntenan titiang bedak tangkil rahina sakadi mangkin, majeng ring Palungguh Cokor Gusti, tan ja tetios mangkin. Apa? Lacur, lacur. Niku yari Gusti Patih Madé sampun kasor. Natas nika ya I Rarung, sisiané Walu Nata. Lempar sareng kurangken sareng. Inggih. Iki tanah nuane ikan-ikan India Walu Nata. Inggih. Sayuwakti Palungguh Cokor Gusti. Titiang. Yan mangkana ayu kita sumenang. Inggih. Askara mangkana bipraya abina peti. Wéh, yén sapunika, panikan Palungguh Cokor Gusti. Wéh, titiang parekan wantah ngiring sapamargan Palungguh Cokor Gusti. Yatna, yatna, kita. Nggih, titiang sampun siaga. Askara mangkana tumuju karo wonten ing Irah Niranja. Wéh, mangkin mrika ka wismane Walu Nata Irah, kénten? Iya, bener. Inggih, yén sapunika titiang wantah ngiring pamargan Palungguh Cokor Gusti. Niki, Gusti. Wéh, mangké sampun neked dini ring gumin Dirah, Palungguh Cokor Gusti. Wéh, jijah niki. Jijah niki yén Palungguh Cokor Gusti ya, titiang kéngkén yo. Wéh, larak duduk, akéh banyaké Palungguh Cokor Gusti. Wéh, mangkin punapi niki mangkin? Mangkin sampun neked niki. Wéh, Diah Walunata, Nyai. Wéh, siaga, siaga, Nyai. Né sing ja lén maling ané maguna lakar ngebet jiwa paramanan Nyai né. Wéh, né maling ané maguna teka di jagat Kediri Raja mai ka jagat Dirah sing ja lén lakar ngamatiang anaké buka Nyai. Iya. Wéh. Ayo, meram-ram mengumi Gusti. Wéh. Aduh, punyan. Wéh, serem saja punya niki, Gusti. Wéh, di ranting-ranting ada basang-basang bek lanting. Wéh, Walunata, Nyai. Wéh, yén nyedeka lengkangin. Tuh sing ja lén panglekasan Nyai tuh madan liak putih. Tuh, Nyai maan wasung wara nugraha ring Sang Hyang Iswara. Wah, yén teka Nyai ling kelod. Tuh, sing ja lén, maan nyi panugrahan ring Sang Hyang Brahma. Wéh, bin, kemo teka ciling, kau. Liak kuning kita marah. Wéh, do madan nyi liak kuning. Lek, napi panugrahan itu, Gusti? Langiang pun kan tu. Tapi, sini ngah. Bongol, bongol, guys. Ya, uruk sing teko. Pak, nak kayang, gitu. Sibuk, sibuk belakang. Wéh. Yan metu kita baru ada di kota tu. Wéh, yén teka Nyai ling kaja. Wéh, tuh, sing ja lén, liak selem, Nyai. Wéh, tuh, sing ja lén, maan Nyai panugrahan ring Sang Hyang Betara Wisnu. Wéh. Itu mah, betu marawan dadi ngodian. Yén teka Nyai ling tengah, Ya, wanca warna wasung ketemu orang lagi itu. Wéh, tuh madan Nyai. Liak wanca warna. Wéh, itu liak Walunata. Wéh, kita liak Walunata. Oh. Iya. Anu dang mejah marawan tani. Liak Walunata sedang katuru. Wéh, mangkin nak kénten, nak merem, satria tuh nak dos kénten, anu, ngamatiang nak sirap kénten. Wéh, alih padang maling-maling dia niki. Dijo dia karo. Wéh, aling-aling dia padang aling-aling ini, aduh. Co, ya ada padang aling-aling ni. Nah, waken ini empok sini. Tan polih, tiang busung kan polih. Oké, punapi niki? Tiang netas mrika. Nggih, tiang ten. Oh, nangis tiang niki, kan? Wah. Di dia. Wah, nggih, nggih, tiang di tiang netas mrika. Wah. Nak pules mirip nih. Mudah-mudahan pules. Yén sing pules sing cang gamblong sing malu. Iya, sapukénten, titiang matang iring, tiang mangkab diri. Nggih, tiang niki menang. Alon-alon mesti alon-alon. Nak merem, nak merem. Tapi Gusti. Wéh, Diah Walunata, Nyai. Wéh, siaga, siaga, jani Nyai kal mati. Né sing ada lén, maling ané maguna, ané lakar ngamatiang anaké buka Nyai. Ya. Inggih, inggih.